Sakni school ni rung srung na sikli serai rok no phek jak lai bithi sa roi rong frena ni chai tok ka rung nok ni principal abo simiya no ko thangna ni bagai teacher bai malai na ni thangnai rung srung nai jak sikli no bo malkhunggo dawi rong frema ni kasaka koksil samong party mungni yagulo jongpui jela thana khlaijak affair party mungni yagulo rung nok hostel yakari kharjak tabok New Grace Hill School ni principal Agur Deborma party mung jongpui jela thana ni kendra sora amchayo Hainu hai phrungnai rokni kuchuk boromno harpik shilkha jongpui jola thanani kendra chora amchaini New Grace Hill School ni principal Agur Deborma Shakni school ni rung srungnai sikli chirai rokno no phekjaknai bithi charoi romphernani chaitokha rungnokni o principal puitu chathothokya phano phiaba obono kubui abo simia nogo thangnani bagai teacher bai malainani thangnai rung srungnai jik sikli nobo malkhungo dawoi romphermani kasakha koksil samung Shakhamia angoi thoya moklaijak rung srungnai sikli chirai rokno phano yakalia o principal pati mungniya gulo jompu jola thanao khlaijaka FIR pati mungniya gulo rungnok hostel yakarei kharjak tabuk New Grace Hill School ni principal Agur Deborma koktumao saimanjakha jompu jola ni kendra chora amchaini lamphoknai trust bai naikoljak New Grace Hill School o class 1 ni simi class 8 jora bebagi 144 rung srungnai rok tongo Phiaba salbrumno class 5 ni simi class 8 ni rung srungnai sikli chirai rokno rompher sompher khlaio Agur Deborma mungoi New Grace Hill School ni principal Corona bemar ni jorao quarantine ni mungoi sikli chirai rokno palbai shikagai alka khotolot langai rompherna chaitokmani logi logi hostelo tongnai sikli chirai rokno thekjaknai bithi charoi rompherna ni chaitokmani kasakha koksil samung puitucha thothokya phano phiaba obono kubui abo simia nogo thangnai ni bagai teacher bai malainai ni thangnai rung srungnai jik sikli no buphang tolawo tlangai rompher sompher khlaimani yagulo malkhungo dawoi romphermani kasakha koksil samung abo haino sakni teacher ni mungoi wanama singsa koksil samung tisakha New Grace Hill School ni rung srungnai sikli chirai rok extra room quarantine Jota room First room extra personal room के दिना रहे जब लोग तो नो के room के ऐसे तो दोस्त ना बात के बुधवार ने 23 तारीख ने जून 2021 के आखिर ना या फिर वह शूट और बस फाइट चले जाएंगे फाइटिंग साइड no school tama no school ke sala New Grace School ke ba anong bon bakrum ma kai ana kebab kai din sawana kang kiri ana kebab kai Kamu? Sono senje naya bono khairu ke waishapro ang yang sano kok sana thangmasi sar ano phang torat lang ano lipkis roru ke ri roku gari bisu darsi ri roku goise ano obo khaita to sar khaita ang khanya musing etiti sana hage khayu ang gundi rokhani hingka habono si ang khanya musing ya ana bunai rokhani saisi hage khayu hingke waisipuro noga thangpuro ke ana haini sau nini parents rongna ta sari olaki nini parents by any relation tongalaksi ati rokhani sau ang beri nai thau rokhani sau Mereka nak tai hingke ana seti sar muh tama Agur Deborma Mereka nak ke ekorhana ang Miss Punino samasi Miss Punino complaint demasi Miss Puni bisa sayongoi ano si utabu ano si hame kok saka sina rokhani utha Mereka nak school muh tama ke sekenala New Grace Hill School ke andai chora abo simia sakhamia angoi thoya moklaijak rung srungnai sikli chirai rokno phano yakalia Agur mungoi o principal Paithago kokti salo chirai rokni guardian rok hostelo phaike buma buha songno pati mungno tei sai khana rakha
principal ni yago romper shomper khlaijak nai tei romper jaknai sikli jirai rok aboni yagulo tangsalo sak ni bwsarok no nogo tlangai thangnani bagi hostel o phaikha principal ni yago romper shomper khlaijak nai tei romper jaknai sikli jirai rok ni buma bufa song phiaba guardian rok no phaimani nugui termanei hostel yakari kharkha tong chitra o principal pati mungno tei chirai rok ni buma bufa song tamokok silcha mungti sakha khnadi logorok tamung kha gotona sekhna gade bulan siming ara chirai ro no boroni ogur de borma hor ro hinke bo saung ro khen khai khai ke borono rombu gobagei tong sigui gis ro room ro pho ha singi chigi gobagei motong sig bithi ro chari khru ro mi re gi school thang ma yang ke gobagei apka bo chuani cha ake bonai are hin chirai ro sa aba haying mani salbusung kha na bufur sakan ro srai khau tonjak khau na tili chole sisia tongkha asu sali bo samya aje aba hay je khlajina srai ro tabuk to tong na no to thangban no to thangjak tongpayo be asrai ro ta khe bro na tongbayo mai ho khriu ni bere pe ja aban pore tam kha abon pare onke boroni uloge songra no hanke yakari kan ma thong onke yok payo akma ong tong onke o bisrang gosni sanjina debarma bono hinke bale phatharo teklai bisi gari bising dase chose kobagi je bon palme mite uma kesi boni bana ju baile daiti siso phayale khaiye phaine ni phaikan ke o khap khemai hanke ba apro inke boya kar maria apro inke o sanjina debarma hanke noksing thangai bo saksin jole go ai kitar mani ra hai tutum ta tang khai tong ni sa asrai ro ke busu class ong kha 8 ni class 8 ni busu jore school ro class 8 jore da class 8 aban pore tam kha sekan jong to bisa cha no tebio ke ajang chin jila bote holy cross ro kubang ma tong hai phono orose hamku go ang naikol mo buka ham ke naikol nai chari mo buka ham charo na hi bo sabo ke hai ni bagai jong to bolayo ke bo manly fish ro bujong maser sapono bat ma khaya already mari ne ke abo bujong soyo abo hai ke no jong bisa chawi tong lai phai mo chini guardian ro ni cost no bosia jong to tangcha nei ba yagu ongo chin bu sano mai ro an che nayo boro ke balak borong no sasti ro ise pora suda boro man nai ba boro thong buka khai pai kha ojang mai mo bai jang mai mo onek phelai ubrang krithe so jong ke abon ba bung bung no bung jong jelo ho nayo ke chini tisibu main jong ke rang bu joto si chini khorso thamo thong chung abo puron nayo ke chim student rok bu je jaga bo thangtho arono chung borti mayan muchugo khorbos bo kojono je yase khuji khlajak kubang nasi class 5 simi ek jorale thong ma asu gordik thong o class 5 ni chirai ro na ke bure ro na ke boroni o masih sasni wana ba o loini buk masasi raso ko silu krasi kenji bisa ra aba hay ni saw abo hai chirai ro sago sas paija bonis kan hayung mo bai pregne ungya raw hise kubak pho daily se hayung pho set pisi busagle daily mangsem hay tangjak paispo inke chin chirai raw onek jono kirima bai se sabu sameya porabo mania inke chim chirai thuike bo botla ro maine de ta chombono na mayo je jaga thang pa bo broni por eman bo je jaga ko fula ke mari nai chim sani borok pai de ri maino ta o chini man chai chino stong pa ha boni bobisod bo manai nai gata bu school ni student dok chhatro ro katang beting ti thang ba kya ba tam bu ba hai oro ke buskri kha aku stong liya hai tabuk se haing tong inke jero bo haing nai chungbu tong liya pa thang pa borok satro ro to ani suliya te obo hai nongra school chungbu pore na asu sa chirai ro sa si jo ko si pe thang pa ha angsa se sanai hong ne man se chirai ro pati mungnia gulo jompui jola thanawa khlaijaka FIR phiaba abuni slai skangno rungnok te hostelia kari kharkha New Grace Hill School ni principal ogurde porma rungnok ni principal ni abu hai selengma singsa tongno belai sejamani khorangti salaikha amchei ni joto lukurok
জম্পুই জলানি সিমি অসুকনি ককথম চিনি খরাং। বাইক প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।